2021 hk'awꞈ February ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 15. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 15. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ hk'awꞈ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ teˇ kaˬ lo iˉ kaˆ hehˉ g'uiˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh iˉ kaˆ g'awˬ laˇ ve pa taw, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ tuˬ loꞈ e leh, laꞈ sheh che leh, Ga laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, ngaˬ iˉ kaˆ k'a ve tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˬ shaˉ lo te toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi iˉ kaˆ hk'aw pawˆ loꞈ e leh haˆ lawehˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ ca ga leh ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ chi iˉ kaˆ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, maˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw, g'oˇ peˬ aꞈ nyiˉ piˇ ve, mawꞈ k'aw hk'aw shaˉ meuˆ keu piˇ ve, chiˇ jawˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˇ la ve yoˬ. Nawˇ la leh yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ chehˇ ve chaw aꞈ nyi leh, A viˉ paˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ pa ngaˬ e paw laˇ ve a shaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi iˉ kaˆ hk'aw k'a suh-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, nawˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ ceh tiˉ ngaˬ geh cawˬ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te hk'awꞈ laˇ tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ uiˍ la ve teˇ nyi chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ hk'awꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi uiˍ la ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ Winston Churchill k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Winston Churchill lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyi pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, meuˇ hpiˉ laꞈ mvuhˇmiˬ, England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1940 hk'awꞈ te leh 45 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ, 1951 hk'awꞈ te leh 55 hk'awꞈ teˇ pawˆ, g'oˬ nyi choˆ Prime Minister hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e paw piˇ hu piˇ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ hk'awehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo sheh k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ tanˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ, awˬ bon cawˬ chehˇ-aw laˇ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, oˇ chi hpaˇ chi ma Hkriꞈ yaˇ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ tehꞈ shu nyi mawˬ chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi le le k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve te ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ hk'a hk'awehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a meuˍ liꞈ 292 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ mehˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ co ha taˇ peuˬ. Suh ve htaꞈ nawˬ ponˬ tuˬ ngaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ peuˬ. Nawˬ pon ngaˬ co ha taˇ laˇ peuˬ, ngaˬ pon aˬ htoꞈ ma taˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ pon ngaˬ a shaꞈ taˇ ve, ngaˬ co ha taˇ ve, chi pa taw nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw ngaˬ awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma taˇ le ceˇ. Ngaˬ pa ve yehˬ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ pon hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˉ peuˬ, ngaˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma baˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'ai baˬ taˉ leh nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi hkui nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, ngaˬ awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma taˇ-oˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma baˬ-oˬ le. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ hpfuhˇ hk'awꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ na chehˇ ve, Nawˬ pon ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, mawꞈ k'aw ca yaw maˇ peuˬ. Moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ nawˬ pon ngaˬ hkanˍ suh peuˬ. Nawˬ pon chiˇ tawˆ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ, ngaˬ pon nawˬ hk'aˬ maˆ hkanˍ le. Ngaˬ hui moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui g'a ponˬ-a ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon chiˇ tawˆ tawˆ g'a hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'aˬ maˆ hkanˍ-oˬ le. Ngaˬ ve mvuhˇ naw yehˬ lo nawˬ pon laꞈ shawˍ yuˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve haꞈ pehnˇ ve nawˬ htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ. Hk'aˆ ve laꞈ shawˍ nawˬ htaꞈ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ a htoꞈ piˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a chehˇ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ chi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma piˇ le. Yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˬ shehˍ hpaˇ a shaꞈ tanˇ ve, yawˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon yawˬ ehˉ aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hk'a hk'awꞈ hk'awꞈ-e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Winston Churchill iˉ kaˆ k'a ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve pa taw, yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ hk'awꞈ-e, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi laˇ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh, aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ g'a tuˬ le, aˬ htoꞈ ma piˇ g'a tuˬ le, aˬ htoꞈ ma tanˇ g'a tuˬ le. A shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ-e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a hk'awꞈ-e a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o ponˬ k'ai maˇ g'a ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peun laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve co ha g'a teꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui co ha g'a teꞈ ve chi lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ venˇbaˆ a loˍ hk'aˇ suh k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw yehˬ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan yawˇ tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon htaꞈ maˇ nawˇ nawˇ-e te leh, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ tcuh leh, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ-e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon te maˇ g'a kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve kaꞈ, mehꞈ g'uˬ pehˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ bvuhˇ leh k'awꞈ hehˉ chehˇ ve vaꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ ve, hteˇ cawˇ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve leh shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ leh nyi ma nuˇ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.